La bandera mexicana presenta tres franjas verticales de color verde, blanco y rojo con el escudo nacional en el centro. El verde simboliza la esperanza y el movimiento independentista. El blanco representa la unidad. El rojo honra la sangre de los héroes nacionales. El escudo de armas representa un águila posada sobre un cactus comiendo una serpiente lo que refleja la venta azteca sobre la fundación de Tenochtitlan, la capital azteca. Hablemos del medio ambiente de México. Aquí tienes información sobre el entorno de México. México es una tierra de extremos con altas montañas y profundos cañones en el centro del país, desiertos extensos en el norte y densas selvas tropicales en el sur y el este. Pues así es en el terreno de México. La identidad cultural de México está profundamente influenciada por sus antiguas civilizaciones como los aztecas, mayas y olmecas. La colonización española introdujo elementos como el idioma español, el catolicismo y el arte y arquitectura europeos. El respeto a los mayores, la lealtad, la hospitalidad, la generosidad, la solidaridad y el honor son valores muy apreciados en la cultura mexicana. Los mexicanos también se destacan por su sentido del humor, creatividad y alegría reflejados en su arte musical, literatura y festivales. La mayoría de los mexicanos se identifican como católicos y las prácticas religiosas están profundamente arraigadas en la cultura. Muchas tradiciones indígenas se han sincretizado con el catolicismo, dando lugar a ceremonias religiosas únicas. Las familias en México son tradicionalmente jerarquías con el padre como la máxima autoridad. Étnicamente, la mayoría de los mexicanos se identifican como mestizos, de herencia mixta europea, merienda y africana, aunque esta varía en todo el país.